Siapa namanya, Pinocchio, yang kalau misalnya bohong itu hidungnya panjang. Iya. Nah, Lu cerita itu kemarin nih. Ah, Entong sih bisa nolongin si Memet, tapi dia itu harus jujur dulu. Tuh, Met, lo harus jujur. Iya, Met, jujur dah. Iya, Pak Ustadz. Memet ngaku dah. Kemarin Memet beli gorengan. Memet sama teman-teman makan 20. Tapi bilang sama tukangnya, Ayo, Ge, bantu nyapuin Mama Ke, Ge. Ayo, sibukin Mama Ke cepet. Iya, Pret, nyapu. Mama Ke cuci baju, Ki, ya. Alah. Mama Ke, kita mau belajar kelompok nih. Masa bantuin nyapu ya enggak? Oh, kayak gue ya. Apa sih? Ah, belajar kelompok. Ya wis lah. Belajar ya. Udah lo, belajar lo. Iya, heeh. Belajar sing giat. Main ranking 1 kayak gue ya. Pret. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Waalaikumsalam. Kok tumben-tumbenan nggak mau cium tangan gue lo? Terus pakai tudung segala ngapain lo? Ini ditanya diem aja. Kena tete lo lo? Enggak. Kenapa? Hah? Masya Allah. Itu boleh kenapa tuh? Coba lo, Ti. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, kok jadi pada begitu? Ini kenapa nih? Ceritanya gimana nih bisa begini, ha? Nggak tahu, Pak Ustadz. Dari bangun tidur. Bener lo nggak bohong? Lo berempat ikut gua ke musola. Tong. Duh. Kebenaran nih, gua mau tanya sama lo. Lo lihat nggak tuh temen-temen lo tuh pada tuh? Mukanya jadi hancur. Hah? Kenapa itu penyakit apa namanya itu, Tong? Hah? Oh, gini Pak Ustadz. Hah? Kemarin kan Pak Ustadz ceritakan tuh cerita tentang si siapa namanya Pinocchio, yang kalau misalnya bohong itu hidungnya panjang. Iya. Nah, Gua cerita itu kemarin nih. Ah, Entong sih bisa nolongin si Memet, tapi dia itu harus jujur dulu. Tuh, Met, lo harus jujur. Iya, Met, jujur dah. Iya, Pak Ustadz. Memet ngaku dah. Kemarin Memet beli gorengan. Memet sama teman-teman makan 20. Tapi bilang sama tukangnya, kita cuma makan 5. Iya, Pak Ustadz. Kita dipaksa suruh ngebohong sama si Memet, ya kan? Iya, Pak Ustadz. Bisa jadi nih, gara-gara dia ngebohong, hidungnya pada panjang, bibirnya pada jadi able tuh. Emang biang keroknya tuh nih. Gimana, Tong? Kira-kira lu mau ngobatin dia nggak nih? Nipu, ngebohongin orang itu. Boleh, tapi lain kali dia kagak boleh bohong lagi, Pak Ustadz. Tuh, syaratnya lo nggak boleh pada bohong lagi tuh ya. Dengar nggak tadi Sintong bilang? Jangan iya-iya aja lo. Yaudah diam-diam lo pada ya. Memet dulu, bosnya dulu. Memet lu deh. Lu ini biasa aja mukanya. Waduh, hidung gue hilang. Alhamdulillah, itu hidung semprong bisa ngilang begitu. Oh, udah normal lagi. Wah, hebat lo, Tong. Siapa lagi? Ya, mau ngobatin siapa lagi? Ah, Ucup. Ah, kesian tuh. Nah, sekarang si kuping aja. Nah, oh, giliran lu, Din. Alhamdulillah, bener-bener. Masya Allah, kupingnya jadi normal lagi. Hebat banget. Satunya lagi. Oke. Alhamdulillah. Kira-kira si Demek diobatin kan nih? Si Demek, Pak Ustadz. Ngapain tinggalin aja. Nggak usah. Ya udah yuk. Jadi yuk. Iya, lemes amat tuh mulut. Iya diobatin. Diam-diam aja deh. Bismillahirrahmanirrahim. Apa jelek? Mendingan juga bibir lo tebel kayak tadi biar nggak ribet lagi kalau ngajuin pertanyaan nih. Oh, dasar Demek. Sekarang terima kasih lo sama Entong udah diobatin. Makasih Bang ya, makasih. Ya, Ustadz, apa? Ngapain terima kasih? Iya. Ustadz, si Entong itu nolongin kita emang udah kewajiban. Kita nggak perlu terima kasih. Sini, ayo. Duh, yang redo ya, yang ikhlas ya Tong ya. Emang bandel tuh anak-anak pada tuh. Kita udah kembali seperti semula. Iya bos, kuping kita udah kayak kuping gajah. Tapi yang gue bingung nih, kenapa mesti Entong yang nyembuhin kita? Hah? Iya. Oh bos, itu karena Entong itu anaknya jujur dan tulus hati. Yeah. Jujur. Ngomong. Demek ayu loh. Wong siapa Ki? Kok bisa berubah? Hah? Ya, mama kayak keajaiban Memet gitu loh. Oh, iya enggak? Oh iya, anaknya mama kek, pret. Ha. Memet kan baik ya. Mama kek butuh pertolongan Ki. Mama kek butuh beras 5 liter. Emut nah, 5 liter. Ki duit di warungnya Fatimah. Ya. Ya. Oke. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenapa, Met? Memet minta beras dong, Po, 4 liter, Po. Iya. Lo kehabisan beras ya? Bentaran ya, Po ambilin dulu ya. Semuanya 16.000, Met. Diem lu urusan gue. Berisik. Makasih, Po. 1.000. Nih, duitnya. Nih, Met, kembaliannya. Iya, same-same. Makasih, Po ya. Yuk, Assalamualaikum. Waduh, tumben banget tuh si Memet mau disuruh-suruh. Biasanya kan dia paling susah disuruh. Apa dia udah berubah ya? Enak ya, terasa ya? Kayak 5 liter? 5 liter. Demi. 5 udah percaya aja 5. Ya 5. Hah? Ya. Hidungnya pantau apa nih? Makanya sih nyuruh Memet belanja di warungnya Bu Fatma. Gini sih. Loh, apa bukannya? Ah, karo irung mancung orang kayak dia, kayak Pinocchio kayak gue. Bukan, itu gara-gara lo ngebohong tadi. Makanya jangan ngebohong. Aduh. Iya, Met. Kamu pojok mana? Kayaknya tambah panjang nih. Kamu! Mau kabur ya? Memet! Orang entuk duit jajan sebulan. Sakit dong. Bohong. Wah, katanya dia mau ngobatin gua. Nipu kerjanya. Bukan Entong yang salah. Lagian lo kayak ngebohong segala sama mama kek. Tong, salam. Kenapa lo, Met? Hidung lo kok panjang lagi? Bohong lagi. Iya, gue emang bohong. Gue beli beras 4 liter, tapi disuruh mama make 5 liter. Jadi gue bohong. Iya, Tong, obatin kita dong. Ya udah deh, Entong tolongin. Gue dulu, yang lain belakangan. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, makasih, Tong. Nih, sekarang tinggal aja gue lo. Hilang ya? Dicopot jadinya hilang. Nih. Bukan. Tang. Gue. Alhamdulillah. Tang, atuh lagi, Tang. Ini sebelah juga nggak apa-apa. Ya, diam lah. Sini. Kerukupin. Sebelah juga nggak apa-apa tuh. Kasih ya, Tong, Yuk. Aduh, Bos. Hujannya makin gede nih, Bos. Aduh, cepetan dong, Met. Gimana? Tahu. Bisa nggak sih? Bos, cepetan dong. Lama banget sih. Ya, diam. Sip. Dalam ya, rebes, beres. Bos, hujannya udah gede nih. Gimana kalau kita pulang dulu aja, ganti baju ngaji. Pas mau berangkat ngaji, kita intipin Sintong yang bakalan kejeblos di sini. Yeh, boleh juga sih. Udah, ya udah. Yaudah, yuk. Tong berangkat ngaji ya. Iya, Tong. Man. Assalamualaikum. Salam. Hati-hati ya, Tong. Iya, Mak. Kok gue ngeredek ya? Perasaan gue kagak enak. Tumben-tumbenan biasanya kagak nape-nape. Ada apa ya, Mentong? Loh, kenapa Entong lewat sini ya? Kalau lewat jalan itu telat ngajinya. Lewat situ telat juga ngajinya. Nah, lewat sini aja. Tolong! Astagfirullahaladzim. Yuk, kita bantuin. Tolong! Sintong! Masya Allah. Tong, kalau bisa terosok di situ sih, Tong? Kagak tahu, kayaknya ada yang sengaja masang jebakan. Ya Allah, siapa sih yang tega banget sama lo? Yaudah. Yaudah sini. Yaudah. Aduh, apa yang pelan-pelan dong, Tong. Aduh. Yaudah, gua anterin dulu deh. Yuk. Sekarang gue puas. Sintong kagak bakal bisa masuk aja. Sayang, Bos. Saya kan jadi kagak bisa ngecengin dia. Lagian kasihan dia kan. Ya mau nemak. Ah. Iya. Udah. Yuk, kita berangkat. Ngomong-ngomong Sintong mana? Kok tumben belum datang? Entong kan? Demek. Ustaz bagaimana? Oh. Di mana-mana nyariin tuh yang nggak ada. Nah lu udah ngejedok depan muka gue, ngapain lu cariin lu? Tumben ngebet banget lu mau ngaji. Biasanya berat banget kalau disuruh ngaji. Ya, Pak Ustadz. Lalat aja bisa berubah. Apalagi Memet. Ya bisa dong, iya nggak? Ya udah kita mulai nih ya. Jangan lupa sebelumnya baca Al-Fatihah dulu ya.